Дагестан. КӀалъалеб буго МахӀачхъала. Ассаламу гӀалайкум, хӀурматиял радиоялъухъ гӀенеккулел. Жакъа ккола арбакъо, 27-абилеб ноябрь. ГӀинтӀаме цӀиял харбазухъ. Гьезухъ МахӀачхъалаялъулаз гӀинтӀамизе бегьула FM радиоялъул 105,7 карачелалда, Дербенталъулаз 104,9, Хасавюрталъулаз 100,1 FM. ГӀемер тӀалал минаби раялъул ва архитектураялъул тӀалабал цӀуниялъул рахъалъ Дагъистаналъул шагьаразда расги лъикӀаб гуреб ахӀвал-хӀал букӀин нилъеда лъала ва бихьула. Гьединлъидал ахирал соназда республикаялъул нухмалъиялъ хӀаракат бахъулеб буго шагьарал церетӀезариялъе гьаб заманалда рекъарал ресал ралагьизе. Масала, гьединаб мурадгун гӀуцӀана архитектураялъул ва градостроительствоялъул рахъалъ комитет. Гьединго Дербент шагьар цебетӀезабиялъе исанаре идал тӀобитӀун букӀана тӀолго дуниялалъулаб конкурсги, мастер-план. 25-абилеб июлалда байбихьи лъураб гьелъул хӀасил гьабуна гьал къоязда. Дагъистан Республикаялъул бетӀер Владимир Васильевасул нухмалъиялда гъоркь жюриялъ гьабураб хӀасилалда рекъон, конкурсалда тӀоцебесеб баккуна «Новая земля» консорциумалъ. Гьелда гьоркьор руго Россиялъул, Франциялъул, Великобританиялъул, Нидерландалъул вакилзаби. Гьеб мастер-планалъул бицана «Россия – дир тарих» абураб парк-музеялда тӀобитӀараб форумалда. Гьелда гӀахьаллъана Дагъистан Республикаялъул хӀукуматалъул председатель Артём Здунов, архитектураялъул ва градостроительствоялъул рахъалъ комитеталъул председатель ХӀусенов, Дербент шагьаралъул бетӀер Абакаров, Россиялдасагун цо-цо къватӀисел пачалихъалдаса архитекторал. Гьениб Артём Здуновас бицана архитектураялъул бугеб кӀваралъул, архитектор гӀахьаллъичӀого бараб МахӀачхъалаялда цере чӀарал масъалабазул, ругел ресазул. Абакаровасги бицана Дербенталда гьарулел ругел хӀалтӀабазулъ дандчӀвалел ругел захӀмалъабазул. Гьес абуна шагьар цебетӀезабиялъе гьабулеб хӀалтӀулъ аслияб бугин социалиябгун экономикияб магӀишат цойидеги бачин. Гьебги релълъунин боржине хӀадураб цӀумалъул сипаталдайин абун. Дербенталдасан боржараб цӀум Дагъистаналъул цогидал шагьараздаги рещтӀине букӀиналда кинабгӀаги щаклъи гьечӀоан гьесул. Дагъистан Республикаялъул хӀукуматалъул председателас тӀобитӀараб данделъиялда бицана «ХӀинкъи гьечӀел ва лъикӀал шагьаранухал» абураб миллияб проект гӀумрулде бахъинабиялъул хӀакъалъулъ. Данделъиялда аслияб кӀалъай гьабуна Дагъистан Республикаялъул транспорталъулгун нухазул магӀишаталъул министр Шерухан ХӀажимурадовас. Республикаялда гӀумрулде бахъинабулеб буго рехсараб миллияб проекталда рекъон хӀадур гьабураб регионалияб лъабго проект: нухлул сеть, нухазул магӀишат цебетӀезабиялъул гӀаммал тадбирал ва нухазда хӀинкъи гьечӀолъи цӀуни. Регионалиял проектал гӀумрулде рахъинариялъул мурадалда биччалеб буго 10 миллиардгун 7 миллион гъурущ. Гьелда гьоркьоса 7 миллиард гъурущ федералияб бюджеталдаса. Нухлул сеть проект гӀумрулде бахъинабулаго, 2019-абилеб соналда къачӀазе буго МахӀачхъалаялъул 54 къватӀ. Тахшагьаралъул агломерациялда гьоркьобе унеб ва шагьаралда гӀагарлъухъ бугеб кӀиго нух, регионалияб даражаялъул цо нух ва гьединго низамалде бачине буго Тахшагьаралъул 42 къватӀ. Гьабураб хӀалтӀул хӀисаб кьолаго, ХӀажимурадовас гьадин бицана. Нухазул магӀишат цебетӀезабиялъул гӀаммал тадбирал проекталда рекъон, 2024-абилеб соналде лъезе буго 110 видео ва фотокамера, исана 35. Муниципалитетазда гьоркьоселгун бакӀалъулал нухазда хӀадуризе буго цӀайиялъул хал гьабулеб анкьго пункт. Регионалияб бюджеталдаса гьелъие бихьизабун буго 144 миллион гъурущ. РакӀалда буго тӀоцебесеб декабралде гьеб кинабго хӀалтӀи рагӀалде бахъинабизеян. Министрас абухъе, проекталъул аслияб мурад буго нухазда къварилъи ккеялъул ва гьелдалъун чи хвеялъул хӀужаби далъизари. Масала, ракӀалда буго гьединал хӀужабазул къадар 2017-абилеб соналда данде ккун лъабгогун бащдаб нухалъ далъизабизе. Гьел проектазул бицун кӀалъана муниципалитетазул ботӀролги. Масала, МахӀачхъалаялъул мэр Салман Дадаевас бицана, проектал гӀумруялде рахъинарулаго, 35 миллионгун 500 азарго гъурущ тӀокӀ гьабун бажаранин ва гьелъухъ жеги анлъго къватӀ къачӀазе рес щванин абун. Артём Здуновас данделъиялъул хӀасилал гьарулаго абуна, хашго хӀалтӀиги гьабун, гӀарац тӀокӀлъизабизе бегьуларин. Дагъистаналда харжал кьеялъул рахъалъ букӀараб налъи ноябралъул ахиралде 7 миллионалъ далъанин лъазабулеб буго республикаялъул информациялъул централда. ХутӀараб налъи хӀалтӀухъ мухь щвезе кколел гӀадамазе лъагӀалил ахиралде лъугӀизабизе бугиланги абулеб буго гьенибго. Аслияб къагӀидаялъ цӀакъго харжал кватӀараб бакӀаллъун Дагъистаналда рикӀкӀунел руго Плешаковасул цӀаралда бугеб Избербашалъул радиозавод, Буйнакскалъул агрегатазул завод ва Буйнакскводоканал муниципалияб унитарияб предприятие. ЛъаратӀ районалъул росабазул магӀишатазда хирияб РабигӀул-аввал моцӀалъго мавлидал тӀоритӀулел руго. Хирияв, жинда Аллагьасул салатги саламги лъеяв МухӀаммад авараг гьавураб моцӀалъул адаб-хӀурматалда. Районалъул бетӀер Ражаб Ражабовасги гӀахьаллъи гьабуна мавлидалда. Данделъараздехун вуссун кӀалъалаго гьес гьединал тадбирал тӀоритӀиялъул бугеб кӀваралъул хӀакъалъулъ бицана. Гьелъ кумек гьабула гӀолеб гӀел куцаялъе, гьелъие тарбия кьеялъе, экстремизмалде, наркоманиялде ва гьекъел-мехтелалде гьетӀунгутӀиялъе, ян абуна районалъул бетӀерас. Дагъистаналъул динияб управлениялъул отделалъул нухмалъулев ГӀумар-асхӀаб Камбулатовас абуна, жинда жанив нилъер хирияв МухӀаммад, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, авараг гьавураб РабигӀул-аввал моцӀалъул хӀурмат гьаби гӀадамал ахӀи кколин лъикӀлъиялде абун. Гумбет районалъул Килалъ росулъ рагьана лъабтӀалаяб 704 чияс цадахъ как базе бегьулеб мажгит. ЦӀияб кӀудияб мажгит бана цебеккун басрияб мажгит букӀараб бакӀалда. Гьеб хирияб Аллагьасул рукъ гӀатӀид гьабиялъе гӀадамаз жидерго ракь тӀадеги кьуна. Саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам авараг жинда жанив гьавураб хирияб моцӀалъ гьеб мажгит рагьулеб рохалилаб мажлисалда кӀалъана районалъул бетӀерасул заместитель МухӀаммад Хъарагишиев, Россиялъул хӀежалъул ишазул нухмалъулев Къурбандибир ГӀумар-асхӀабов, районалъул имамзабазул советалъул председатель МухӀаммад МухӀаммадов, «Ассалам» газеталъул редактор ГӀабдулла МухӀаммадов, гӀалим ГӀумар-асхӀаб СултӀанов ва цогидалги. Мажгит баялъе кумек гьабуна меценатал Къурбандибир ГӀумар-асхӀабовас, МухӀаммад Загьидовас ва бакӀал ралев БатӀал БатӀаловас. ХӀалтӀуе нухмалъи гьабуна ГъазихӀажи ГӀумар-асхӀабовас, МухӀаммаднаби ГъалбацӀовас, МухӀаммад Сиражовас ва цоги гьалмагъзабаз. Киналго килалъирица гьабуна гьеб кири цӀикӀкӀараб ишалъе кумек. Аллагьас къабул гьареги нужер лъикӀал ишал, илан абуна АхӀмад Каримовас. Санкт-Петербургалда бугеб «Имамат» вакиллъиялъул хӀаракатчилъиялдалъун тӀобитӀана лъималазулгун гӀолилазул «Нилъ киналго цадахъ» абураб щибаб соналъго кьолеб гала-концерт. ТӀоцере гьенир халкъиял кучӀдулгун кьурдабигун цере рахъана «Ларелея» ва «Прилейки плюс», «Ирандек» Башкириялъул фольклориял ансамблял ва «Невский Италмас» абураб удмуртазул коллектив. Санкт-Петербургалъул хӀукуматалъул член, халкъазда гьоркьосел ишазул ва миграциялъул комитеталъул председатель Олег Капитановас киналго данделъаразда баркана цолъиялъул байрам. Жакъа нилъер рес буго киналго халкъазул творческиял коллективазухъ нилъерго шагьаралда балагьизе. Нилъ киналго батӀи-батӀиял руго, амма гьеб ккола нилъер бечелъи. Нилъ цадахъ руго, гьелъулъ буго къуват, иланги тӀаде жубана гьес. РагӀалде бакӀарана студентазул «Россия 2019» абураб форум. Дагъистаниязги гӀахьаллъи гьабуна гьелда. Гьеб тӀобитӀана Москваялъул политехническияб университеталда. Гьелда гӀахьаллъана тӀолабго Россиялдасаго 800-ялдасаги цӀикӀкӀун студент. Гьел дандчӀвана машгьурал спикералгун, хакатон сообществогун. Исанасеб форум анлъабилеб букӀана. Гьелъул хӀаракатчилъи тӀаде босана федералиял ведомствобазги гӀолилазул багъа-бачариялъги. Спорталъул гӀумруялдасан. Россиялъул тӀаса бищараб регбиялъул рахъалъ командаялда хӀалел бищунго лъикӀал спортсменазда гьоркьоб рехсола ЛъаратӀа районалъул Гъоркьнуб росулъа ТӀагьир ХӀажиевасул цӀарги. Гьев ккола тӀаса бищараб командаялъул аслияв гьужумалъулав, гьабсагӀаталда хӀалевги вуго Краснодаралъул «Кубань» командаялда гъорлъ. МагӀаруласул бажариялдалъун Россиялъул тӀаса бищараб команда борчӀана исана Япониялда тӀоритӀизе ругел къецазде. Гьебин абуни ккола дуниялалда бищун къадруяб турнир. ТӀагьир ХӀажиев гъорлъ хӀалеб команда бергьун букӀана «Миллатазул кубок» абураб турниралдаги. Россиялъул чемпионаталдайин абуни гьесие щун букӀана лъагӀалил бищунго лъикӀав регбист абураб цӀарги. БахӀрейналъул тахшагьар Манамаялда тӀобитӀана жубараб речӀчӀухъалъиялъул рахъалъ дуниялалъул чемпионат. БахӀрейналъул тӀаса бищараб командалда гъорлъ гьелда гӀахьаллъана дагъистанияв Паша Хархачаевги. БакӀаб цӀайилда цеве вахъунев Хархачаев иргадулабги нухалъ вахъана рехсараб спорталъул тайпаялъул рахъалъ дуниялалъул чемпионлъун. Гьединал рукӀана жакъасел цӀиял харбал. Гьезулгун нужер лъай-хъвай гьабуна Темирхан ХӀасановас, режиссер ПатӀимат МухӀаммадова. Баркала гӀенеккаралъухъ.